депутаты честными, справедливыми, всё говорить по правду, ничего не утаивать. Всё. А какой профессии? Может, юрист, артист? Ну, желательно, чтоб юристами, наверное, скорее всего, потому что есть всё-таки законодательное. Поэтому, чтоб правильное решение принимать, я думаю, что это они должны. А по возрасту молодой, пожилой? Ну, сильно молодые тоже, я не знаю. Наверное, всё-таки надо иметь жизненный опыт, чтобы решать все вопросы такие. Чтоб не был коррупционером, там, взяток не было. Наверное, ну, от возраста, наверное, не зависит, но чтобы мудрым был. Честным, справедливым, да, и стойким. Ну, работать за благо своего народа. Депутат, бодаарымга, ындыг юрист образованиелиг боор болза эки, хөй опыттуг боор болза, лет там 30 хар ажыг стажтыг боор болза, думаю, нормально. Лидером должен быть, уверенным, Ответственным. Ответственным за свои слова, действия. О, ну, наверное, ближе к народу. И, ну, видеть, наверное, социальные проблемы в первую очередь. Образованный. Ну, как мне кажется, он должен быть трудолюбивым, честным, поближе к народу, ответственным. Отзывчивым. И чорза харлаа чемалган. Чам чон-биле ажылдап билир, чоннуң база чедер-четпестерин база кылып билир, решать эдип билир болза экен. А по возрасту, по профессии? А, возрастом это главное че чок дейм. Главное, ажылын шын кылып билир болза экен. Ну, наверное, он должен действовать в интересах людей, прислушиваться к их мнению. Должны быть прозрачные опросы, чтобы люди знали, что они хотят, они отвечают, они видели, что их слышат, и решения принимаются на основании того, что они ожидают. То есть, если они хотят сделать, чтобы, вот, допустим, здесь была площадь, вот эта дорога здесь как-то вообще не смотрится, вот эта проезжая часть. Может быть, можно этот вопрос на обсуждение вынести, чтобы люди высказались, вот действительно бы здесь нужна большая площадь, а вот этой дороги проезжей не надо. Ну, как пример. То есть, если это человек избранник народа, основное его качество должно быть то, что он должен этот народ учитывать, его мнение. Вот. Ну, это, наверное, основное. А всё остальное, ну, это какие-то такие эмоциональные уже там приверженности. Ответственным, в среднем возрасте, чтоб не слишком молодой, чтоб он был с опытом. Человечным. Общаться с народом, быть, ну, в курсе, как люди живут, простой народ. А почему вы так считаете, что это важно? А потому что они ездят в чём, где, в каких машинах ездят. Они же не знают, насколько прожиточный минимум, настолько они смогут прожить. Нет, не смогут. Пусть тоже попробуют месяц прожить за такой прожиточный минимум. Смогут ли походить в автобусах, как мы ездим, толкучку. Пусть поездят.